Benim adım Erkan. Bugün size kolay yoldan şömine yapmayı öğreteceğim. Bu bloğu alıyoruz. Tabi ismini bilmiyorum. Tamam, bundan alıyoruz. Sonra su, çakmak, dispenser, düğme, kızıltaş mı etmiş? Kızıltaş, pardon arkadaşlar. Sonra kuart. Tabi siz izleyicinizi bağlayabilirsiniz. Ve buna koyuyoruz. Dispenser'ları birbirine bakacak şekilde koyuyoruz. Bunları böyle koyuyoruz. Çakmağı buraya koyuyoruz. Redstone'ları da buraya. Böyle kaplıyoruz burayı. Neredeyse bitti. Buraya da düğme koyuyoruz. Buraya basınca yanıyor. Buraya basınca sönüyor. Bölümün başına gidiyor su. Buraya basınca yanıyor. Ama isterseniz büyütebilirsiniz. Dur arkadaşlar. Böyle büyütebilirsiniz. Ve videomuz burada bitmiştir. Lütfen abone olun ve bye.